Le chant des bergers. Il était une fois un vieux berger qui aimait la nuit. Il connaissait bien les étoiles et savait leur nom. Appuyé sur son bâton, le regard levé vers le ciel, le vieux berger se tenait en haut de la colline. « Il va venir, disait-il. »« Quand viendra-t-il » demandait son petit-fils. « Bientôt. » Les autres bergers riaient. « Oh, bientôt, c'est ce que tu répètes depuis des années. » Mais le vieux berger ne les écoutait pas. Une seule chose le troublait, le doute qu'il voyait poindre dans les yeux de son petit-fils. Et quand lui mourait, qui donc redirait aux plus jeunes ce que les prophètes avaient annoncé depuis toujours? Ah, s'il pouvait venir bientôt! Son cœur était tout rempli de cette attente. « Portera-t-il une couronne en or » demanda soudain le petit-fils, interrompant le vieux berger dans ses pensées. « Oui. »« Et une épée d'argent ?»« Oui. »« Et un manteau de pourpre ?»« Oui, oui. » Et le petit-fils semblait heureux. Le jeune garçon était assis sur un rocher et jouait de la flûte. Le vieux écoutait attentivement. La mélodie s'élevait, simple et pure. L'enfant s'exerçait jour après jour, matin et soir. Il voulait être prêt lorsque le roi viendrait. « Voudrais-tu aussi jouer pour un roi sans couronne, sans épée et sans manteau de pourpre » demanda le berger. « Non, » répondit son petit-fils. « Comment un roi sans couronne pourrait-il le récompenser pour son chant ? Il voulait de l'or et de l'argent, il voulait que les autres ouvrent de grands yeux et le regardent avec envie. » Le vieux berger était triste. Pourquoi donc promettait-il à son petit-fils ce que lui-même ne croyait pas? Sur les nuages venant du ciel, depuis l'éternité, comme un enfant, pauvre ou riche, certainement sans couronne, sans épée, sans manteau de pourpre. Et pourtant, plus puissant que tous les autres rois. Comment ferait-il comprendre cela à son petit-fils? Une nuit apparurent dans le ciel les signes que le vieux berger attendait. Le ciel était plus lumineux que d'habitude et au-dessus de Bethléem brillait une grosse étoile. Les bergers virent alors des anges tout vêtus de lumière qui disaient « N'ayez pas peur, aujourd'hui vous est né le Sauveur. » Le jeune berger se mit à courir au-devant de la lumière. Sous son manteau, tout contre sa poitrine, il sentait sa flûte. Il arriva le premier et regarda l'enfant nouveau-né. Il reposait, enveloppé de langes dans une crèche, une mangeoire pour les animaux. Un homme et une femme le contemplaient, tout heureux. Le grand-père et les autres bergers arrivèrent bientôt et tombèrent à genoux devant l'enfant. Était-ce là le roi qu'on lui avait promis? Non, ce n'était pas possible. Il se trompait. Jamais il ne jouerait son chant ici, et, déçu, tout rempli d'amertume, il s'en retourna et plongea dans l'ennui. Il ne vit même pas les anges qui volaient au-dessus de l'étable. Mais bientôt, il entendit l'enfant pleurer. Il ne voulait pas l'entendre, il se bouchait les oreilles et continuait sa route. Pourtant, les pleurs le poursuivaient et lui perçaient le cœur. N'y tenant plus, il rebroussa chemin. Il vit alors Marie, Joseph et les bergers qui s'efforçaient de consoler l'enfant qui pleurait. Ah, il ne pouvait plus résister. Tout doucement, il tira sa flûte de dessous son manteau et se mit à jouer pour l'enfant. Et tandis que la mélodie s'élevait toute pure, l'enfant se calma et le dernier sanglot s'arrêta dans sa gorge. Il regarda le jeune berger et se mit à sourire. Au même instant, celui-ci comprit dans son cœur que ce sourire valait tout l'or et tout l'argent du monde.